Okay, naimbag nga agsapa. Iti amin nga dumdumnig, dito 104.7 FM, Radyo Sagada. Ti oras tayo apo katupat na minutos kalpasanti, oras ti alas 11. Oras yun para iti Sagada MDRRMO on air, kun LGU update sa programa. Nasagot kanda tayo ti gobyerno lokal ti munisipyo ti Sagada, tunggal Wednesday, iti oras ti alas 11. Kat nga ruday tinigwen na makadwayo itang agsapa. Kat kaya tayo lang yung kamo nga dito July kat Nutrition Month, at the same time kat Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Month. Isa nga napansin tayo, iti duduma ng munisipyo ti Mountain Province, kastamot kadagiti agdudumang organizations kan opisina mga rimaan dagiti trainings kasi po iti disaster risk reduction. Kat dito yung munisipyo ti Sagada, continuing dayta apo karkaro dagiti agdudu mga tourism stakeholders. Katata kalkalpas mo ti gobyerno lokal employees dagiti LGU employees ti occupational first aid training and basic life support. Yun nga mamati tayo apo nga ti kaamuan iti correct nga first aid kan basic life support ng runa ti cardiopulmonary resuscitation kat importante haan lang nga iti pagtatrabahuan, haan lang nga iti panangitid iti safe services kadagiti turista no di kat uray ay na ti ayan tayo iti babalay tayo man iti kalsada anywhere things can happen sa dinukot dagito nga kaamuan kat will always come in and mabalin nga makasalbar iti biyag. Ayan, so itong ofat ang madama ay di kalkalpas garod nga dinalan dagiti empleyado iti gobyerno lokal ti Sagada ket babaun iti panangitid met serbisyo dagiti men in uniform, and of course they to office ti disaster risk reduction ti Sagada. Ket tatamet laeng manarimaan apo dayto libre nga pukis dita Barangay Patay Evacuation Center. So, ito po ay libre. Anyan, ano ba ti pukis tata? 150 kababaan. Dito yung munisipyo ti Sagada. Kat iti libre nga haircut, kat ipaay kanda tayo ti BLGU, ti Patay. Sir Julius, kan dagiti duwamet nga kamang iti Sagada Municipal Police Station, kan talunget nga kamang iti Armed Forces of the Philippines nga nakaistasyon dita detachment da dita Lasig. So dagito'y dagting tinulong tapno mapukisan dagiti mapan niya. Kat so far, hindi alas just immediate agsapa nga pingmasyar tayo dita evacuation center ti Barangay Patay adan ti 20 individuals nga naka-benefit dita libre nga pukis. Inga na apo iti alas 3 numalim daytoy. So dagiti interesado nga maka-avail iti free haircut na pantayo na apo dita Barangay Hall ti Patay. And ita nga agsapang metlaeng para kadagiti updates ongoing ti safety and healthy workplace seminar dita Quarry Bay. This is for LGU kan dumametlaeng nga na-invite nga makipaset dita. Kasano nga pagtalinaw din ti kinatalged safety ken ti health matlaang iti unog dagiti pag trabahuan. Ayan, so ongoing data nga seminar apo. So data apo ti update sa kasil po iti gobyerno lokal dito munisipyo ti Sagada. Narod ita nga agsapa kaya nga talantanin ti tungtungan ti panagsikog. Ano yung kinalaman yan sa disaster? Anya siyempre hanya disaster nga talaga nidikot amin nga babae nga dumaldalan iti panagsikog dinmalan iti panagsikog ket amoda nga nuhaan nga mataming nga usto
maternal care kan child care, nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng emotional problems yung mother, nagkakaroon ng emotional problems yung anak. Kastamot apo nga mabalingot lang nga pagtaudan ti risirisan iti nagbautan ti agasawa, kastamot lang iti uneg iti family, di ba? Kan uray iti komunidad no adda dagiti haantay nga kayat nga mapaspasamak ket agbalingot nga affected the community. Kaya po natin inire-remind iti amin na titungtungan ti panagsikog ka nga panagtaming kadagiti newborn, no? Dagiti maladaga ket importante para kada tayo amin. Hindi lang po yung nanay na nagbubuntis, no dikat amin nga miyembro ti pamilya amin nga individual, dagiti opisina kan sektor iti komunidad. Kaya nga po di kalman na angay daytoy Buntis Congress nga indaulwan ti Sagada Municipal Health Office. Daytoy Buntis Congress ket maysa nga naragsak nga pamuspusan nga indaulwan garud ti MHO tapno masuportaran daytoy healthy and safe nga panagsikog dagiti babae. So dito nga aktibidad dati 23 nga babae nga nakipasat iti amin nga 19 barangays ti Sagada naangay daytoy di municipal hall. Kadagito'y 23 at dati 18 years old. Ito, meron tayong teenage mother, so nati kaubingan. Kun ado dagiti babae nga ada iti 30s da. Ang eldest, according to partner Rafi diba? Ni partner Rafi. One of our male community broadcasters nakiattend dito Buntis Congress di Kalman. Kat ko na 39 years old di jay kautungan nga nakipasut dita na ayun nga kitaon tayo kat 39 years old medyo difficult data dati risk iti panagsiksikog kan uray di 18 years old. Syempre ito teenager, emotionally haantay nga ready kan mature. Kaya ayan po yung mga nagduduma nga nag-attend dito'y activities kan adadagi jay 20s to 30s matlaang. Sabi ko nga kahapon kay partner Rafi, maya talaga nag-jay 27 na ingana iti 30 years old, ito tamang-tama yung katawan ng babae nga makaanak. Kastamot iti at least mas emotionally prepared iso na. Pero pampinansya, medyo haan pa ado dagiti kakadwate nga babae nga later in life nga at least magkaroon ng financial stability. So dagita apo dagiti naki-attend DJ activity kat pakamunti RHU tayo nga at dati 58 pregnant women sa kasalukuyan dito sa Sagada under their monitoring can care. Ayan. So, anya ba dagi jay naskin gamin nga maamuan tayo amin tungtungan iti panagsikog kat kuna ti health experts tayo, the Dr. Oliver Umhaw, ni Dr. Rose Aborque, kana ni Ma'am Geraldine Alange, na kunadang ada di 5 nga essential nga banag nga dapat amutay tapno maikandudo garud ti healthy pregnancies kan natalged nga panag-anak. Kaya eto po yung early kan regular nga prenatal care, dijay umno nga nutrition, vaccination, dagitoy kaamuan iti danger signs iti panawen nga agsiksikog kan dijay panag-anak iti skilled iti anya naganan na safe ka na skilled personnel nga agpaanak kastamot syempre DJ kalpasan ti panag-anak DJ panagtaming kadagiti DJ babae nga in manak and of course DJ maladaga. So dagiti banag nga inikandagson dagiti health professionals tayo, healthcare professionals. So for prenatal care kunada importante DJ na sapa nga mapanag pa
prenatal. Libre po ito. Libre dito prenatal care. Libre nga mapan iti Rural Health Unit. Tapno agpa-check up. Kan ada dagiti BHWs, barangay health workers, midwives, kan nurses nga assigned iti amin nga 19 barangays ti Sagada. Kaya sabi nila, once nga amom nga sikah ket masikog, mapan kan agpa-check up. Regardless of age, regardless of your financial status, employed wunuhaan, di ba? Anya man nga barangay ti ayan mo apo, once nga amom nga masikog ka, mapan kan ang kaagbabain. Karkaro dagiti da teenage mothers or expecting mothers tayo, importante nga DJ nga maikan ka ti manatok nga care. Huwag kang mahiya. Tapos na ang kung anuman mga bagay. Masikog ka, mapangkaag pa, check up. So, kung kunada dagiti doctors ka ni Miss Alanggi, kunana nga kamayatan yan nga until the 12th week of pregnancy kat maarami din DJ first check up. And then, after that, kat ada dagituin ad sa sarunong nga schedules. 20th week, 26th week, 30 weeks, 34 weeks, 36 weeks, 38 weeks, inga na 40 weeks ti pregnancy kat masapol, mapan nga agpapa konsulta. Kasi dita nga panahon nga pang kayag papa-check up, nga libre, repeat natin to libre, hanga mabayadan ti consultation dita RHU. Kat nakita nga iti habang masigud di siya panawin nga ngani nga ag-anak last trimester ko na dagiti healthcare professionals tayo kat agbalin nga 2 weeks di siya interval. Kan importante ta ditoy check-ups nga maarami ti panang monitor da iti blood pressure, di siya panag-gain, panagdagsan di siya pa nakakasay iti weight dagiti masikog which is bad, di ba? Di siya met lang i-monitor da apo, di siya panagputi ti fetus, kan di siya heartbeat, di siya fetus. Di tamat lang nga check-ups nga maarami dagiti agduduma nga screening kan test dati urinalysis, pakitaan da no dati infections, adamot lang di siya CBC, pakitaan da met no anya ti health ti daram, di ba? So, ada dagitoy nga maangangay iti check-ups. And of course, di siya panag-itud iti bakuna itong tetanus toxoid during check-ups. Ang kuamon naman ti kasapulan. Kasla kanya kidit, I think naming dua. And then, dagi jay sumarsaruno panagsikugkat at naman di jay booster shots iti tetanus. Pero yan nga ang ginagawa nila pag regular check-up. So, importante kasi haan nga mamon-monitor dagito. Yan tayo nga mo dati problems. Di ba? And, ayun. So, regular check-ups. Second, di siya tungtungan ti panagsuporta education, kaamuan, tungtungan iti nutrition, ken lifestyle dagiti masikog. So, itong mga barangay health workers natin, dagiti midwives ken nurses, equip dagitoy apo nga ag-itud iti advice, kadagiti masikog. So, adamot laeng ti itud kayo nga vitamins, nangruna daytoy folic acid ken minerals, vitamin C, iron ken calcium. Ito yung mga regular nga masapol nga supplement ko na tayo maiyanay diet tayo nga nasalon at kat maikan tayo iti ito folic acid, vitamin C, calcium, iron tapno suportaran na garud ti health tayo habang masikog. So laksit ka dagitoy kung kunaday ti health workers tayo nga ito nga siguraduhin healthy ang lifestyle ng ating mga pregnant women nya tadayta tinaysa nga pamuspusan nga may sigurado nga healthy DJ baby, safe DJ baby, health safe ni mother, diba? So kailangan din may proper exercise. Siyempre, kailangan ng proper rest. Nasapol nga maawatan tayo nga mothers na ang pagsikog ay hindi sakit. Hanga sakit da ito eh. Hindi kat may isa nga
pintas nga banag, di ba? Garason mo apay nga dagiti lalaki ket agbalinda nga tatang. So it's always a joyful thing to have to carry a child. Kaya bigyan natin ng importance apo ti health tayo. Kan DJ safety ti fetus, DJ baby, unborn child. Kaya all throughout the duration of the pregnancy, no alcohol, no cigarettes, no vape, diba? Dagito unhealthy nga makan chichirya, soft drinks, ang mga dagita apo ti diet. Nga talaga nga dayta ti diet ti masikog. Kaya importante DJ kanen tayo. Kaya si Mister o yung mga kabalay tayo kitan tayo nga dagiti i-request tayo mat nga maluto dito o nagti kusina tayo healthy for everybody, di ba? And then syempre dito nga di panahon no agminaw ti babae hormonal gamin dayta di pa nagbahaliw ti pa magbagi nga dalanan ti maysa nga agsikog no sa dino adda dagitoy manunga angot manunga raman nga hanakayat uray to pay rupa di ba adda dagiti casting hanakayat kun adda DJ kayat namet na biruken na. Mostly iti first 3 months iti pregnancy nga ma-experience daytoy sarwa di ba ket eto importante kung nategor iti check-ups kasi adamot dagitoy da tips nga ito ti healthcare professional staff na maiwasan di siya nakaro nga pa nagsarsarwa kan laksid iti physical health yung emotional support kakaro for our teenage mothers itong mga single mothers importante DJ emotional support kanya gamin maka-apektar DJ panpanunutom DJ problema maka-apektar DJ panagsikog mo di ba meron nga dyan gapo iti nakaro nga dagsun iti panpanunutan yung sadness premi nga panakaliday ket agresulta iti panakapukaw DJ sikog da hindi natin gusto yan dami-daming tao dito sa mundo nga kaya't da nga magkaanak ket adda dagijahan nga makasikog so kung buntis ka nyaman di circumstances ket anadan DJ sikog ayan so yan ang number 2 usapin ng nutrition and adequate rest and lifestyle so DJ may katlo nga napatug nga kita kan suportaran tayo the whole family and the community na DJ danger signs iti tungtungan iti panagsikog gamin dagiti danger signs ket required kinakasapulan ti dagos nga medical attention. So bininsa-binsa ni Doc Jovi kunana dagiti da danger signs so pay attention kung minsan kasi yung mga babae dagiti masikog handa nga handa mapanpansin or mapanpansin daman handa nga ikan iti importance handa maalarma niya so nga kayo nga kabalay dagiti masikog ito po ang mga danger signs. Number 1 nakaro nga sakit ti ulo nga ano ba ang blurred iti Ilocano blurred DJ vision DJ panagkita kan may katlo ito magkakasama yan severe headache blurred vision kan DJ lunglungtod dagiti saka kat mabalin nga signs dayta ti pre-eclampsia tagos nga pa-check up ayan may kadwa DJ nakaaro nga sakit iti abdomen iti area ti tiyan pag nakakaranas po tayo niyan mapantay nga dagos ijay hospital kan may katlo vaginal bleeding agpadpadara ka hindi normal ang agpadpadara ka unless nga ni ka naganak di ba yan so importante nga adadagitoy nga signs nga ni napay DJ underwear ko ket adati dara na asitman dakkel ay adu mapangkay nga dagusan at pa-check up
Ano pa ang mga danger signs? Ito po, no kumapsot, DJ pa nagputin, DJ ubing, o diba? Karkaron nung medyo 28 weeks, di pregnancy, kat adanda, DJ pa nagkugtar, pa nagboxing, DJ. Ubing pa nagunat-unat na. So, may movement yung fetus. Numadlaw tayo nga kasilakin mapsot, DJ pa nagkutkuti na. Karo no haan nga kutkuti, mapan nga dagos. Kitaan ti doktor. Okay? Kana niya pa ako dito nung marigatan nga aganges at dati panag-irot ti abaga, chest pain, difficulty in breathing, chest pain, maning immediately goes ti a doctor. So dagita apo ti danger signs iti tungtungan ti pregnancy number 3 yan. May kapat di tungtungan ti panag-anak, period of delivery. Importante pa rin yan. Kaya, sakbay kayo manak, dapat amo yun na kapag decide na kayo, ay nati healthcare facility nga pag-anakan. Tapnuhaan tayo lang anong tawag dito, numariklik namon nga ag-live labor, kapit, diba? Amon anya DJ choice mo nga papanan, amom data nagtungtungan yun kanila kay mo, nagtungtungan yun iti pamilya ni ng luna nga healthcare providers mo matlaang, in the case for single mothers, alam mo na kung saan ka pupunta. Kaya nakasagana DJ go bag nga kunada ratan DJ usaron nga bado DJ diapers ti ubing, pagsukatan ti ubing, ti anong tawag dito, DJ matla ang napkins kan diapers nga usaron iti after ka nga umanak. So dapat alam mo na yan, no haan mo pa lang amo barbaro ka iti may nga lugar amomon yung mga healthcare facilities nga provide iti serbisyo iti panag-anak amomon dapat no ay nadagita. So dito sa Gada dati birthing clinics iti zones dita northern zone dati birthing clinic kastamot lang iti south ada birthing clinic, and then of course we have the private hospital St. Theodore's nga iti kaasidigan adamot lang ijay Busaw. Kaya importante kaya't mo nga ijay Busaw ti pag-anakam pag marikrik namon ti labor pain saan mo palang itantatantan kasi medyo haan nga 10 minutes kat dumanong ka dita anya mabalin nga 30 minutes to 1 hour depende ijay pag-apwam. So dapat alam mo kung saan ka tapno itaining nungot lang di pa nag-apan ijay ospital. At kailangan apo tatakot dagarot dagito the facilities uray iti barangays. Importante nga di pa nag-anak tayo kat asistaran ti healthcare specialist iti panag-anak adati amuna iti panagpaanakken ito sterile conditions nadalus DJ aglawlaw nadalus DJ lugar nga pag-anakan tapno garod malapudan ti infections. So yun yung number 4 DJ tiyempo ti panag-anak. Kun iti number 5 iti tungtungan iti natalged nga panagsikog kun panag-anak ket DJ postpartum care, kalpasan nga nag-anak nga DJ gaputan nag-anakan okay na goods, everything goods. Hindi po, very crucial ito, lagi-lagi pinapaalala ng mga doctors natin, Dr. Umhaw na ito, importante first 1,000 days di tagamin di siya period no iti maladaga di siya kaiyan anak nga ubing ket ti panag develop ng ating mga ng kanilang brain, DJ immune system ket importante data. Kaya always kung kunanda gito the healthcare providers tayo nga i-monitor yung para itinanang DJ emotional situation. Syempre ang childbirth gamin agsikog ka adada DJ movements adada DJ banbanag han mga mabaling nga aramidon
iti tungtungan DJ kinawaywaya di ti maysa ano di kinawaywaya ti movement kinawaywaya ti mabalin araramidon panawon ti panagsikog idi karkarkaro no adda ti newborn ket adu dagijay hanmet nga adu adda dagiti babae nga dumalan iti depression ano ta kasi garud biglang all of a sudden meron kang limitation iti movement, all of a sudden responsable ka para iti biyag nga sa bali handlang nga DJ bagin, di ba? At nuhaan nga nakasaganan dagitoy iti panunot ti maysa nga kaan-anak ket agturong iti depression sa pinang mental and emotional health. Kaya importante mga fathers ti pamilya nga suportaran ti kaan-anak nga babae. Number 1, ito yung physically, ay nako, no dati-dati kayang-kaya, uray manu dagita nga tambak ti labada nga aramiden. Uray no, may misa na nga mangdalus iti balay, may misa na nga mangdalus iti naglikmut iti balay, agpakan ti baboy, apanagala ti kanun ti baboy, agluto pa kanun ti anak, paiskwilaan, etc. Pag kaan-anak apo ket sa bali naganus nga talaga ti baging ti babae ket importante DJ alalay nga ited ti asawa, ited ti anak, ited ti kapamilya. In the case of single mothers, importante yung emotional support and physical support nga ited DJ pamilya. Hindi yung ay gagam ay sikawod tayo pag chuchuwa chat hindi talaga siya nakakatulong. Again, ti maysa nga biyag DJ agsikog and give a life, it's such a wonderful thing. Ano, wag nating gawing pangit na experience. And then, ito, yung usapin ng breastfeeding. Ito importante nga, malpas ka makaanak, ito naman, painanaanda ka basit, after 1 hour, di ba, iyagda di siya ubing kang ka, kat importante nga, pasuswam, manipod iti boobs mo, manipod iti suso, manipod ti gatas mo, gatas di siya nanang. Kasi nandiyan po yung mga, naging importante nga, kasapulan di siya baby, iti breast milk karkaro DJ first na susun DJ ubing. Kaya wag mo nang isipin pa na mag formula. Una ang mahal-mahal, second nga safe. O di ba dagito mababan nga formula milk nga ipapainom tayo iti ubing na andito na sa Pilipinas pero ban sa ibang bansa. Ono late na lang santo maamuan nga ay adagayam dagiti pangit nga epekto na iti babies. Kaya mas maganda, the best way pa rin apo, it's free, it's very very important para ti ubing ti breast milk. So yan po yung 5 things nga kaya ti healthcare professionals nga amo tayo amin, hindi lang po itong mga buntis, di ba? Ugali tayo idi ko na dagarod no agsakot. Haan laang nga DJ babae nga kaan-anak ti agsakot no ada asawa na ket pati nila kay nga mansakot gedan. Di ba? Bawal po, hanggang nga mapanti inuman ay na idi tanda ka dagita kainumunya niya pela raramidong ditoy anya orason at daka pela to agawid kakit din. Kung nada, dapat inga na itataganon pa rin po ang attitude natin. Huwag nyo nang kantsawan nga, under, so nga agawid, apan aglabalampin, agawid, sakbay nga sumipngot, apan agluto timakan. Angahan, hindi ito usapin ng macho, usapin ito ng maturity and responsibility. So nga kayo nga lalaki, no, talaga nga, naruam kayo nga, shot every 5 o'clock, alak 5, ay talagang hindi po pangit. Nagpangit talaga nga dakat pa nga maki-inom bayat nga amod amin nga kaan-anak ni asawang. So, importante DJ nga klase nga support. Diba? And traditionally, uray dagiti ni katugangan tayo, ni nanang tayo, ano, adadagito'y mas natataangan iti household tayo kat iso dati mangdigos ijay ka an anak nga babae.
di ba? Sunod tagiti naka-experience ti kasta na di gusto da di jay kaan anak, di gusto damot lang di jay baby. So, importante dagito yung nga tulong. And of course, apo, no, ititungtungan ti kaan anak, kailangan mo rin i-check nga, di jay pa nagpadara, may sa nga kagagapo, no, need iti blood donations kat ti nakaro nga panagpadpadara dagiti kaan anak nga babae. Kaya importante na i-check tayo DJ bleeding, dagiti rumbuan nga sabsabali nga nabangsit ti angot na kailangan talaga magpa-check up agad. Ayan. Okay, so pasot day to Buntis Congress. Laksid ka dagiti information kasi tinatalantan ni tatay kat ada dagiti games nga nagkiparticipatean dagiti masikog ada ti prizes da from MHO kan LGU ada ti eggs, tray of eggs nga tumulong iti nutrition da ada dagiti hygiene kits nga nairegalo kadagiti da participants. Pero ang maganda rin na naaramid dito yung Congress ti masisikog at dijay panag-inistoryada dagiti anecdotes ko na dati English no stories, experiences dagiti realizations dagiti lessons nga naadadal iti panawon ti panagsiksikog nga kung DJ da duma ada DJ nalaka ti kastada nga aganak ada DJ da duma nga naggrabe DJ inaw uray no maikatlo maikapat nga anak ket kasyela ta DJ experience kasi po tunggal panagsikugket na iduma, each pregnancy is different. Kaya importante uray no maikatlo daw ta nga anak mo, uray no maikalima, importante DJ check up because each pregnancy is different. Ang mga kagagapo iti masaksakitan, makagagapo iti matmatayan dagiti mothers kan dagiti maladagat degarot kunak number 1 ito hemorrhage nakaro nga panagpadpadara dagiti infections gaputahaan nga sanitize DJ nag-anakanda DJ tungtungan tihaan nga monitor nga blood pressure kan dadumapay. So, yan po ang mga kailangang isipin natin, iti tungtungan, iti panagsikog, kun iti panag-anak. Pero bago ako magpakada, maipalagip apo na ito, no, mahal ang gastos iti panag-anak. No, haan tayo nga amo, dagiti mabalin tayo nga aramaton nga, tawag dito, mga insurances, government insurances, yeah. So, ada DJ PhilHealth. Sigurado tayo nga, no, alam natin to, ipalagip mo lang dagito yung BHWs ka na health workers, ayan. No, apaman nagsikog ka, sigurado nga, ada ti PhilHealth mo. Kasi malaking bagay dahita i-cover na, iti panag-anak, right? Normal delivery man dahita mo na cesarean section. Kaya na may kadwa, adamot lang dagiti kaparehas ti services ti PhilHealth ito yakap in terms of consultancy, libre nga pa nagpakonsulta kundi jay gamot no sa dinno kat adati 20,000 per year nga libre nga agas no value ti 20,000 iti kada taon nga mabalintay nga maala nga medicine. So depende no available dito ijay hospitals dito locality ijay accredited nga pharmacies no iti RHU. So basta adda data adda ti PhilHealth adda ti yakap adda ti gamot siguro dunyo apo nga naka-enroll kayo kadagitoy. Second, dapat alam mo po ang maternity rights, maternity leave rights mo. So, kadagito'y ada iti formal sector, when employed, 105 days po. 105 ti bilang ti maternity leave. Ibig sabihin, binabayaran ka.
siyaan sa panahon na ada ay nag-anak ka. Daytoy ket ada iti Sidong ti Republic Act 11210. Tapos dagiti adda iti GSIS ken Social Security System da, siguraduhin nyo rin na alam nyo kung paano i-file Ukan dagiti dadu mga health insurances, dapat amoy no kasano nga i-file DJ benefit para magamit nyo yung benefits niyan. Agsasabali daytoy PhilHealth, daytoy yakap, daytoy gamot, daytoy Social Security, daytoy GSIS, healthcare insurance, magkakaiba lahat ito at dapat alam natin. Then of course DJ maternity leave rights, kasi baka DJ employer yo nakainimot nakayat nga ito data maternity benefits yo. So, dapat alam nyo yan once nga nagsikog kayon. Yan po is to avoid itong nangina nga gastos iti panag-anak, hospitalization, ken dadumapay. So yan po ang ating maiksing discussion iti MDRRMO on air and LGU updates. Tunggal Wednesday po, agsusublat kami dito community broadcasters iti Radyo Sagada para iti agduduma nga banag. Once more, ti panagsikog po is a very, very, very happy thing. Isang suportaran tayo, no? Dagiti da, masikog nga members iti family tayo, masikog nga members iti community tayo. Tapno maisigurado nga number 1 at dati regular nga check-ups da, maikadwa nutritious ken healthy ti lifestyle da. Number 3, mabanbantayan dagiti danger signs iti panagsikog nga mabalin nga kasapulan iti dagos nga medical attention. And number 4, DJ tungtungan iti panahon nga umanak, sigurado nga natalged DJ pag-anakan. Ken number 5, kalpasan nga umanak, anya dagiti adda nga aramiden nga mangtaripato iti kaan-anak ken DJ baby. Para po walang kaduda-duda, healthy mother, healthy baby, healthy family. Naimbag na nun, nagsapay iti amin, dito ni Gwen Gaungan para iti MDRRMO on air and LGU updates. Stay tuned with Radyo Sagada, alas 12 apo kat dagiti damdamag from partner Simbay.